Quota Club, un club di servicio conoci pa decadanan caba den nos comunidad, ta cla pa organisa nan evento anual mas grandi pa recauda fondo y sigui yuda especialmente esnan cu problema di oido. Motibo tambe cu nos tin dos miembro di Quota den studio cu nos. Correcto, señora Ivy, y tambe nos tin un primicia awe, porque nos ta bay menciona un rato, un djis aki rato, prome nos ta bay papia riba e picnic dansant. Bon bini y danki pa ta cu nos awe nochi. Danki Franci, danki Ronnie, televidentenan. Pues nos di Quota awe nochi un biaha mas pa asina introduci nos fundraising anual, cual cu practicamente despues di 5 aña unda cu Quota a bin cu e tema Picnic Dansant, nos a bay den kunuku, nos a bay den hofi. E aña akinan e miembronan di Quota conhuntamente den comision unda nos ta, nos a dicidi di ban wak kico nos por haci aña aki despues di 5 aña. Y nos di, ok, ban haci algo mas moderno. Moderno den sentido na unda cu e tema di kunuku, e hofi, a cambia pa jeans and jewels. Kemen e ora nan, ya caba nos ta bisa, kico esey ta encera? Esey ta keda na cada ken cu ta bin e dia di fundraising, por cuminsa pensa ariba nan jeans nan, nan blusa, nan jacket, decora nan cu piedranan precioso, Swarovski, perla nan manera nos ta bisa. Kemen esey ta e idea. Y haciendo esaki, nos ta bisa cu nos mester a pensa riba bandanan tambe. Kemen e banda tambe a wordo cambia, nos tin Tsunami y Robert y su solo banda. Nos tin sorpresa di personanan di Pachanga, kende mayoria biaha hende muhernan ta bay y nan ta bisa nan no ta bay pa motibo cu nan no tin her pa baila. Pero awel aña akinan, Quota tin su hendenan pa baila tambe na evento aki. Tremendo. Pero e ser femenino nan por bira mas creativo cu e tema di jeans. No necesariamente kemen nan ta bay cu jeans bisti den evento aki. Bo mi ta kere cu nan por traha un chemise di jeans anto bejewel e ora cu e accesorio nan. Sigur cu si, Franci, manera bo sabi, mi caba ya caba a cuminsa pensa. Imagina bo, tur hendenan kico e fantasia ta y e mas bunita di tur esaki cu tin premionan valioso e dia einan pa e, dus e dress code. Nos tin especial, dus nos tin huradonan caba na bista kemen e entusiasmo t'ey, no? Na nos ta bisa increibel pa e mente bay cuminsa traha y nos ta bisa e causa tras di e fundraising ta un di mas principal, no? Paso esey ta evento anual practicamente di Quota, unda cu nos ta recauda pa nos manda back den comunidad. Manera e aña akinan, luna pasa, nos a duna e bunita suma di 68 mil florin. Aña pasa nos a duna 89 mil florin. E aña akinan, pues nos ta spera di surpasa 68 back atrobe. Nos sa cu tin varios instancianan den dianan cu tin actividadnan y nos ta bisa nos ta voluntarionan. Nos ta damanan den comunidad voluntario trahando pa bunita esto aki y nos sa cu comercio, practicamente e parti di comercio cu ta contribui cu nos, nos tin nos comunidad tambe, cu ta gusta bini e picnic dansant, cu ta riba un diadomingo, net un siman prome cu dia di tata, dus ora nos a hasi sabi. Paso nos pensa riba tata, pero un wak nos cu e siman cu ta dia di mama, kemen ora e tata por ya cumpra un dia mama, anto e ora otro luna, e mama ta cumpra dia tata, wak no? Di damanan creativo di Quota, awe nos tin un primicia tambe pa anuncia cu nos e siguiente presidente, conta nos un tiki di esaki. Wow, sigur cu si, no? Manera presidente cu nos, ta un primicia pasobra tur luna di mei, Quota ta eligi un presidente nobo. Y akinan, dus 1 mei, dus tur 2 dia pasa, juffrouw Muzamin Wever, mi ta introduci su mes, mas nos ta bolbe bisa, duna palabra, y tampoco, no? Sigur? Ja, si, per 1 mei, ami lo mi a wordo eligi como presidente nobo pa Quota. Mi ta sumamente honra di e confiansa di e grupo dinamico di damanan profesional cu a eligi mi pa e puesto akinan. Mi ta hopi contento di haci y mi lo bay traha hopi hopi fuerte pa mantene e tur ambiente den e Quota Club y tambe pa tambe sigui promove tur e causanan cu Quota ta para pe, entre otro e fundraising cu ta biniendo akinan. Dus mi ta confia tambe di sosten di pueblo en general pa tambe sostene henter Quota pa e ta un hopi exitoso na juni. Well, bon bini, sigur nos Danki. ta hopi mas biaha aki na Noticia Anochi, manera cu stampa nos portanan ta habri pa Quota. Masha danki y sigur e ta bay ta un exito pasobra e picnic dansante aki para bira un tradicion anual. Si. Si, anto e bunita ta cu esey ta e punto secreto di Quota, no? Esey nos a pensa tambe pa nos bay haci'e bek den na anochi. Pero Quota a keda, dus nan nos a tende nos participantenan, e comunidad a bisa nan kier e djadomingo atardi toch. E di diesdosor pa cincor, anto e bunita ta Ku en bes di e hòfi, imaginá bo djesdosor di mèrdia ta drenta den Conference Center, Renaissance Conference Center, totalmente transformá den un disco. Ke men mi ta kere ku sinkor ta keda kòrtiku e dia einan. Ta tremendo. Hopi danki, damas. Hopi bon, hopi éksito ku boso logra boso meta i pas'é lokual ta te. Sigur ku si.